hadi'a mós be estatutu jornalista sira-nian. Jornalista be Timor Post nian. Tanba órgaun ne'e kleur ona, tinan 24 ona. Tenke hatudu anu ne'e publika jornalista be Timor Post ne'e, ninia kualidade ne'e la'ós ona iha okos, mas hanesan ho sira ne'ebé profisionál iha mundu. Tanba ne'e, ha'u hanoin organizasaun interna be Timor Post nian presiza prepara situasaun sira. I tenke koopera ho regras ne'ebé ita-nia órgaun de kontrolu jornalístiku. Neste caso, parese Konsellu Imprensa. Konsellu Imprensa. Sira para hadi'a ho jornalista nian. Depois iha ona lei ida kona-ba presiza halo interpretasaun di'ak ba lei para hadi'a kona knaar jornalístiku iha organizasaun. Agora, liuliu, ha'u hakarak hadi'a ho jornalista sira-nia moris. Labele naran sira instrumentaliza de'it ita-nia jornalista sira para kobre ita, mas tenke tau atensaun mós ba sira-nia moris. Se hetan subsídiu ruma husi governu, di'ak liu.